Талун ми локтім Кебра сиктӧ, мӧд ногӧн кӧ Куратовоӧ, медводдза коми гижысь Иван Алексеевич Куратовлӧн чужанінӧ. Куратовлысь ним важ коми оланінлы сетісны поэтлӧн чужӧмсянь 100 во тыриг кежлӧ 1940-ӧд воын. А 85-ӧдын сиктын восьтісны Кӧч Закар керка нима музей, кӧні олӧны гижысьлӧн кывбуръясысь геройяс. Буретш тайӧ музейӧ ми и мӧдӧдчам. Тані музей кильчӧ дінын став гӧсьтъяссӧ вочаалӧны Захар да Марина. Тайӧ Иван Алексеевич Куратовлӧн гижӧм кывбурысь, коді шусьӧ «Закар ордын», геройяс. Аддзӧны, Закарлӧн пельпом вылас пукалӧ кань, а Марина, сылӧн гӧтырыс, киас кутӧ нянь да сов. Паныдалӧ миянӧс музейӧн веськӧдлысь Ольга Ивановна Куликова. Сійӧ кӧсйысис тӧдмӧдны миянӧс литература геройяскӧд да нуӧдны миянлы неыджыд экскурсия. Рочӧн ми тайӧ жырсӧ шуам литературная гостиная. И тані вот став миян гӧсьтъяссӧ как раз и встретитӧны вот тайӧ 14 геройыс «Закар ордын», Иван Алексеевич Куратов гижӧм кывбурысь. Ставыс найӧ зэв разнӧйӧсь, ставыслӧн аслас олан ногыс, ставыслӧн аслас характер. А тіян эм тані радейтана кутшӧмкӧ, медся радейтана герой? Медся радейтана? Ну, наверно, медводдзаыс, Ошпи Макар. Аркадий Мошев сійӧ сэтшӧм интереснӧя изобразитӧма: кань куз, седӧ юрси вылас, и сэтшӧм сылӧн, ну, быттьӧ нимкодь кутшӧмкӧ сылӧн чужӧмыс. Вот. Ну и сэтшӧм жӧ и Кась Вась тоже, сэтшӧм тоже нимкодь, сэтшӧм рыжӧй кодь. Став геройыс мыйӧнкӧ да мыйӧнкӧ интереснӧй. «Закар ордын» кывбурын Куратов гижӧма сиктса йӧз йылысь. Пач тэчысь Закар ордӧ локтӧны 14 гӧсьт. Иван Куратов аддзӧма дзик стӧч кывъяс, медым тыр-бура петкӧдлыны быд геройлысь эттшсӧ, сылысь олан сямсӧ. А сідзкӧ и сэкся коми грездлысь оласногсӧ. Тані и вичко видзысь, и вӧралысь, и вурун летысь, и чери кыйысь. Шуи нин да, мый тайӧ иллюстрацияяс гижліс Аркадий Мошев, кор тӧдмасис Иван Алексеевич Куратов кывбуркӧд. А фигураясыс найӧс вӧчис мастер-самоучка, овліс Визинга, сійӧс шуӧны Михаил Серенков. Но неважӧн миян музейын овмӧдчисны выль экспонатъяс. Тайӧ, например, неыджыд экспозицияыс Микул Куратовлӧн гижӧм мойд кузя. Мойдыс сэтшӧм интереснӧй, с юмором. Вот быттьӧ Микул локтӧ вӧрас, аддзӧ понӧль улысь кӧчӧс и мечтайтӧ, да, мый сійӧ ӧні кӧчсӧ кыяс, ньӧбас порсьӧс, порсьсӧ вузалас, ньӧбас вӧлӧс, и сідз водзӧ мечтайтӧ, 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 а сэсся и сэтшӧма размечтайтчас, мый горӧдас и кӧчыд ползяс и пышъяс. Экспонатъяс пыр содӧны. Со и неважӧн на музейӧ овмӧдчӧмаӧсь Иван Куратовлӧн «Тури да рака» басняысь геройяс. Ну а тайӧ миян Иван Алексеевич Куратовлӧн кабинет. Ну, дерт жӧ, тайӧ имитация, но музейлӧн сотрудникъяс вӧчисны сэтшӧм обстановка, кутшӧмӧн коркӧ важӧн Иван Алексеевич Куратов вермис гижны ассьыс кывбуръяссӧ. Татшӧм улӧс вылын пукалігӧн, татшӧм крепыд пызан вылын. Кутшӧм мича вид воссьӧ ӧшиньӧ. Вермас лоны, мый сійӧ дыр пукаліс ӧшиньӧ видзӧдігмоз, а сэсся сылы юрӧ воліс кутшӧмкӧ зэв бур мӧвп, и сійӧ гижис сійӧс бумага вылӧ. Колӧ висьтавны сы йылысь, мый став тайӧ мебельыс, тайӧ шкапыс, тайӧ пызаныс, улӧсыс, диваныс коркӧ вӧвлӧма Мария Александровна Гориновалӧн. 1985-ӧд воын музей восьтісны Гориновъяслӧн керкаын, Иван Куратовлӧн мам серти рӧдвуж дорын. Стрӧйбасӧ лэптӧмаӧсь 19-ӧд нэм помын на. Керкаыс и ӧнӧдз на сулалӧ сикт шӧрын. А 2009-ӧд воын музейлы лэптісны выль оланін. Кык мастер, кодъяс олӧны Визинын, Николай Петрович Брыляков и Маргарита Александровна Ермолина, Кор лыддисны Иван Алексеевич Куратовлысь «Коми бал» кывбур, решитісны вӧчны татшӧм лӧсьыд экспозиция. И нӧшта миян музейын ӧтик выльтор, тайӧ Иван Алексеевич Куратовлӧн портрет. Гижис тайӧ портретсӧ Станислав Торлопов. Тайӧ, дерт жӧ, зэв ыджыд козин. Козьналісны миянлы тайӧ портретсӧ, кодыр Иван Алексеевич Куратовлы чужӧмсяньыс тырис 175 во. Медыджыд зал музейын сиӧма Иван Куратовлӧн олӧмлы да сылысь оласног да творчество туялысьяслы. Медводдзаӧн Куратов йылысь кыдзи коми кывбуралысь йылысь гижис этнограф Алексей Сидоров «Парма ёль» журналын. Шӧр экспозиция сиӧма «Менам муза» гажлы, кодӧс 1978-ӧд восянь быд гожӧм котыртӧны гижысьлӧн чужанінын. И мый колӧ висьтавны вот тайӧ медводдза праздник йылысь, мый сэки Куратов сикт шӧрын вӧлі пуктӧма из, мый тайӧ местаас мӧд во лоӧ вӧчӧма памятник. И сідзи и лоис, мӧд во мысти Куратов сикт шӧрын лои пуктӧма Иван Алексеевич Куратовлы памятник. Корсям сьыланкыв ас шӧрысь, ас му вавысь, ас вӧрысь, асланым гӧль грездъясысь, юасигӧн ныв-зонысь. Татчӧ чукӧртчӧны гижысьяс, туялысьяс, сьылысьяс, лыддьӧны кывбуръяс, гажӧдчӧны. Олысь лыдыс сиктын сэки содлӧ кык пӧв. Гаж мунӧ сиктлӧн уна пельӧсын, музейын, дерт, тшӧтш. Музей кӧть и новлӧдлӧ Иван Куратовлӧн литература геройяслысь ним, тані тшӧкыда котыртлӧны быдсяма выставкаяс. Со ӧні ыджыд залын петкӧдлӧма татчӧс серпасасьысь Юрий Чекалинлӧн вӧчӧмторъяс. Серпасъясыс зэв аспӧлӧсӧсь. Гижис и оз бумаг либӧ дӧра, а сюмӧд вылӧ. Сюжетсӧ вӧзйӧ сюмӧд вылын серыс. Челядь, давайте прӧйдитам тайӧ жырйӧ и казьтыштам, мый пуксялӧ лабичьяс вылӧ. Ті татчӧ музеяс уже волінныд нин, и унатор нин тӧданныд. Керкаын кӧ эм ичӧтик-ичӧтик морт, то пач дінӧ ӧшӧдлывлісны мый? Мый тайӧ? Зыбка, молодец, Эля, вспомнитін. А мыйла тайӧ зыбка дінас татшӧм вӧнь лӧсьӧдӧма? Кыдзи нӧ сійӧ качайтӧны люлькасӧ? Например, джек вылӧ пуксясны, да? Пӧсь пукалӧ, носкисӧ кыӧ и кокнас тадзик легӧдӧ. Мед кагаыс бурджыка онмысис. Водзті, кор зыбкатӧ пӧ вӧчӧны, кӧзяиныс кор пӧ сійӧ зыбкасӧ вӧчӧ, сійӧ пӧ обязательно кутшӧмкӧ пас должен пуктыны, либӧ ёнджыка юр дінас. Но вот тайӧ зыбкасьыс, например, пассӧ он аддзы. Кӧть ми сійӧс и бергӧдлім. А вот тайӧ зыбкаыс локтӧма миян музейӧ колян во, ӧтик миян Кебраын олысь вайис. Вот тані зэв уна рисунок, пасъяс и крестыд тані. Ну и даже восӧ то пуктӧма, 1886-ӧд во. Тайӧ миян этнографический жыр, да, тані соберитӧма зэв унатор, кодӧн вӧдитчылісны миян коми йӧз зэв нин важӧн. Олісны кӧть найӧ и быттьӧ ыджыд керкаясын, но олан жырйыс вӧлі неыджыд. Вот татшӧм сяма и эм. Но тані став олӧмыс. Налӧн тані и пач, пачтӧ кыдз-нӧ кыдзи, и пач дінсьыд ми пыр аддзам эм гӧлбӧч, коді миян важся йӧз видзӧдлывлісны, например, сійӧ жӧ картупельтӧ да ещӧ мыйкӧтор. Тані эм плать, водзті ӧд семьяясыд зэв уна, зэв ыджыдысь вӧлісны. И вот кымын челядь позис водтӧдны татшӧм ыджыд плать вылад. Тайӧ жырйыс медся ёна ичӧт челядьыслы кажитчӧ. И збыль, важ кӧлуйыс ёна кажитчӧ быдмысь уловлы. Со и каникул вылын, прӧст кад коллялігӧн, сиктса нывкаяс да зонкаяс кижисны музейӧ. Кысь нӧшта паныдалан, шуам, медводдза проводтӧм утюг. Да и ыджыд пачтӧ да чугунтӧ ӧні он нин быд сиктса керкаысь аддзы. А медъёна кажитчӧ челядьлы сійӧ, мый тані экспонатъяс позьӧ весиг киад босьтлыны. Вот тайӧ зэв интереснӧй тор. Ме даже ачым эг тӧд, мыйла тайӧ колӧ. Комиӧн тайӧ шусьӧ зу. Рочӧн кӧ чесалка. Тайӧ мый вылӧ колӧ? Ну вот, ӧтик бабушка воліс татчӧ миян музейӧ и шуӧ: дитят кӧ бур, дитят кӧ оз вильшась, ми сійӧс малыштам, шыльӧдыштам. А тэ кӧ талун вильшасин, ми тэнӧ зуалам, зуалам. Гашкӧ, сы понда тайӧ предметыс и шусьӧ зу. Музей вӧчӧма збыль сиктса керка моз. Олан жыръяс кындзи эм и посводз. Тані нин быдпӧлӧс эмбур. Помнитанныд, первой залъяс волісны Иван Алексеевич Куратовлӧн литературнӧй геройясыд. И кор обычно локтӧны музейӧ, да, гӧсьтъяс, ме налы шуа, мый тані кӧдзыд посводзас тайӧ литературнӧй геройяслӧн как раз вот став предметыс. Например, Ошпи Макар, да, вӧралысь. Сылӧн тані эм и вӧралысьлӧн нопъясыс, и лызь, и татшӧм зэв ыджыд вӧралысьлӧн кепысь, коді вӧчӧма пон куысь. Тані и капканъясыд, тані и чери кыян тыв, да, сэні жӧ вӧлі сэтшӧм персонаж Кильчипи Тарас, коді став олӧмсӧ только и черисӧ кыйлӧма, да. Став тайӧ предметъясыс водзті олӧмас, наверно, ковмылісны, дерт. Тайӧ музей-усадьба, ӧти кывйӧн кӧ, быдса овмӧс, кӧні позьӧ тӧдмасьны сиктса оласногкӧд. Музейлӧн йӧрын керка кындзи эм нӧшта на и амбар да пывсян. Дерт, пывсьыны тані оз позь. Тайӧ музейса экспозиция. Миян баняын тайӧ татшӧм интереснӧй скульптура, вӧчис сійӧс мастер Валентин Анатольевич Лобанов. Тайӧ рочӧн кӧ банник, комиӧн кӧ пывсян олыся. Водзті йӧзыс зэв ёна эскисны, мый вот татшӧм мифологическӧй сяма персонажъясыс действительно олӧны и кор баняӧ локтӧны, найӧ банникыслы кольӧны кутшӧмкӧ, ну, например, няньтор или эшшӧ кутшӧмкӧ чӧскыдтор, мед эськӧ баняыс сійӧ эз пакоститчы и сетіс йӧзыслы позянлун лючки мыссьыны. Неылын сулалӧ амбар. Татшӧмыд важӧн быд йӧрын вӧлі. Тані видзисны сёян да кӧлуй. Тані вот, например, амбарас эм гымгаяс. Рочӧн кӧ сійӧс, по-моему, шуӧны мордан. Ну, наверно, сы вылӧ, потому что похож. Кыдзкӧ сэтчӧ чериыс пырловліс, а сэсся петныс эз нин бӧрсӧ вермы. Ну и татшӧм вот, тайӧ уже лёкиник нин корзинаыс, конечно, но вот татшӧм корзинаяссӧ кылывлісны чери кыйысьясыс, медым сэтчӧ ассьыс уловсӧ чери кыйӧм бӧрас пуктыны. Тайӧ вот гымгаыс томджык. Тайӧ миян дедуклӧн на вӧчӧм гымгаыс, неважӧн на татчӧ музеяс тайӧс вайи, вот тайӧ сылӧн ас киӧн вӧчӧм торйыс. Куратовоса музей-усадьба сулалӧ зэв мича инын. Тасянь воссьӧ паськыд серпас. Помтӧм-дортӧм ыбъяс да парма. Буб ю да юсайса грездъяс. Торйӧн нин сьӧлӧмтӧ гажӧдӧ тайӧ серпасыс гожся кадӧ. Буракӧ, татшӧм кыпыд инъясын и чужӧны поэтъяс.